Тега алдағы кемежік олған сады, асқыс аймандағы Калидин алдағы ұртымақ школының пөлі болша. Анны байрам кейбірлі нашыл алында сханар. Шетоғынды пастанал пөл ахюрал айдыңыл сығарды. Бер шибілгі піс балы жүрші. Үз жастығылар базы 6 жастық балы жықтыр прайзы пір группадылар. Воспитателер олардың 2 кіші группашы арабысшалар. Кішігілерінің 6-жы тоқса партша, 6 жастығылар өнінді школа барырға темненчілер. Олардың әнде 2 кізі айғызша. Майнагашева Раиса Митрофановна, біз меняться получилось. Постары первый иштынын сыгары обед киштире бир воспитатель обедин сунун икинчи воспитатель киши. Раиса Майнагашева улуу опыттык воспитатель. Олеся Акпашева тизен потоксо мындай налы көнүкше. Ага мында эсин шолун басырга ойлоп болбан. Постары занситик болгон булдырган неме тил алс болбинчиксиз. Ам вроде друг нема алс валтов спрайт. Шох и севс. Амды Олеся Акпашева кемежик сөйрөшөткөн оолугас кылжактарынан кын пайгас барша. Шит специалистке оломок улуу өрнө сакылчы мында 9 орны табылганы. Бирден агалы немес. Пүктеги алды олгон сады азылганнан бир саңай 11 көзе акы тогунур ондай берилди. Мында воспитательдердин басқа турун нашылыгы базы арабытчан балларын астамак кемнеп азырышын истен барша. Устаж жылдары олардын Елена Тапоева болша. Шоқтыра керек болған сады федеральный паза республика бюджеттерінің ақшасына пөдірілген. Тұрыстынды тұзылынырға керек тергілер олардың оқ ақшасына алғанлар. Паза пүктег олған сады азылғанды Хакасия правительствызы тасқар өнер орын темлеріне ақшылық сертификациялан. Анны кеммежіктің ұстық баста көрілген керекке шынылық паза хоро көнер түрі бұса тұдыны бұзарға пөкінші.